Tuva Buyukustun, nacida en Estambul en 1982. Es hija única de madre empleada de banco y padre ingeniero electrónico. Como es hija de una madre trabajadora, está acostumbrada a la soledad desde muy joven. Es autosuficiente. Tuva Buyukustun, que era una niña introvertida y difícil de alcanzar durante sus años escolares, tenía en mente convertirse en genetista al principio. Más tarde, cuando abandona su deseo por la ciencia genética y supo que la Universidad Mimar Sinan tenía un departamento de diseño de escenarios, decoración y vestuario, decidió ser más insistente esta vez y estudiar en este campo. El punto de partida de la serie de eventos que cambiaron la vida de Tuba Guyukustun es el campus FNDKL de KL de la Facultad de Bellas Artes de la Universidad Mimar Sinan. Hubo una sesión de catálogo cuando fue a inscribirse en la escuela. Las fotografías fueron tomadas por Cemila Gascoglu. Mientras Boyukustum caminaba por la escuela, Koglu se acercó a la hermosa estrella y le dijo que quería tomarle fotos. Sin embargo, a Buyukustum no le gustaba posar ni tomar fotografías. Pero de alguna manera se convenció y fue ante la lente. Cemil Koglu puso las fotos que tomó en su estudio. Cuando vio una empresa de relojes y le gustó, se abrió el camino a la fama para Boyukustum. Tuba Buyukustum se convirtió en el rostro de esa empresa durante un año. Así ganó su primer dinero. Las coincidencias en su vida no terminaron ahí. Por casualidad, Boyokoustun conoció a Gai Sockman. Empezó a trabajar con su agencia. Actuó en varios comerciales. Después de eso, asumió un papel en la serie de televisión Gulizar y Sultan Makami. Pero alcanzó su verdadera fama en el popular proyecto de Tolesh El proyecto fue Hew con y se leo My Circle, que hizo mucho ruido. Al principio, Boyokoustun rechazó la oferta diciendo no puedo hacerlo, tengo escuela. Pero volvió a convencerse. Atrajo la atención tanto por su poder de juego como por su belleza.